Hallelujah. Praise the Lord. May saupati fa maulunga levi inga le tuan le tai au. Praise God. Faftai le tuan le tai au. O te loni se o tātou e complain le ili tau. A ea. O le malulu o le savili. Ai faftai le tua mo le tau. Nanga o tau whaapea. E loa il tangata monia e whiutapua i le tua. Amen. Praise the Lord. Ia whaafeilo ai atu le ne tai au. Le suafa manu malo Yesu Kiriso. Le tatou ainga i le ne tai au. Tatou ekalesia. Nisi fo yo asiesi mai whaamanuia le tua. Whaafeilo ai atu fo i tatou ainga mauo. O lo fai Sauniga mai lunga o upenga ta whailangi vi ia le li. Lau whaamalo si tatou ainga ne tai au. O la se meo mamawhai lo mawhauwhau. La fo se meo ti ngā i lo loto. Mawhauwhau ti ngā o le tatou ali I whaona. At least we weren't mocked and spat on and put a crown on our head, a spear on our side. Mawhauwhau ti ngā o le ali I whaona. Mai whawhetai le tua Iaso uma whamel salamo tolu whawha I pumua mua. Whawhetai le tua Iaso uma lava. Le au noa o na vi inga I lo umutu. E leo whai mai le tusi whaftai le whaatali se ola sanga e whaftai le tua. Whai mai salamu aso uma lava. Whamania le tua lau tapua inga ni tai au.
ai mai lunga. Ka mole mole. La tau usu tatou pese leo te pana au tele fa filoa i lesi o usu o tangata. Fa ta lofa iai, mai fai iai ele lei leo tua. Hallelujah. Tatou pese mai le tali. Hallelujah, awalava lau tau tinonga ngai koe fui mo ele whale le aso nei. Mawalunga le vininga le tua. Pule lava oe, ai fia alala i lalo. Ai fia tūlai. Ai e whaala talata lo loto i le tua i le tai au. He deserves it all. He deserves all the glory.
Le tuole o le malo si malava. E sili lona suafa I suafa umalava. Le tua per amo isa ako mayakopo. Le tuole langi male lalo langi. Tapua iai male fa maoli le letaya. Hallelujah.
O lea mai le ta ele o mātou loto. Mātou te vivi ma tapua ia te oe. Awa oe o le atua malosi o le atua whaivavenga. E matautia oe, e le lei oe, e pa ia e mamalu e sili sili e si oe eo vau au. E ifo tuli vai uma ia te oe. O lau whaiva e tau tau lo mamalu ma lau mata o fie. Wai au luma le tau mawhainga lau whanau. Ia mātou whaapea atu la ei oe tama i le mātou vi inga. Ia awa foine i au noi o mātou ngutu lau vi inga. I aso uma mataini uma. Mātou te iloa e le tai o na lava. Pe ama wha matusalia i lau alofa ma lau tau singa ia i mātou. O le mātou te talo tama. Whaatasi mai pēa lau anganga pa ia mo i mātou le nei aso. Mai leo le amana vaina lau a fionga pa ia le nei tai au. E o ati o mātou a inga i ta mau tinau whanau. Ai mai si ona i o mātou mātua mātou te leo mafuta leli ie. Whaatasi mai o e ta mā. So se mea mātou te whaia le nei aso. Ina ia maua luma i sovi inga. Whamalo mai, whamangalo mai, whamanuia mai. Tu maulo vi inga nei maso umalawa e o le whaavavau, e whaavavau, e whaavavau, ala langa le whanau le tua. Amen, amen. Praise the Lord. Whaafitai tatu alala mai lalo, whaafitai le team. Ia o te iloa le avanoa tā ua nei, ia mo le upo le atua, tūna atu loi lana au auna, awa le fula ina o le awhionga pa ia le atua, le suafa Yesu. Amen. Praise the Lord. Whaafitai le atua, i le avanoa wa au tula ia i le tai au. Whaafitai o nao lau upu. O le upu e a oa i whaatonu e whaapotoa i mātou lau ami o tō. O le sulu foi le i o mātou vai, ma le mana malama i o mātou wapa. Whaamanuia i le whaalongolongo a lau whanau ni tai au. Fo i matu mau atu le vi inga i lau o fio. Tu mau le whaatau waa o le au ona. Amene, amene. Hallelujah. Ia le atua. Amen. Amele toi ave sau pate via le atua ni tai au. Oi wha mamafa i lau pati. Hallelujah. Ia mo i lātou e fau le nei tāpua inga. Ia mai se fau ia o le si ngoa le masani o na whaai ngoa i le kālesia nei. O le lotu pati. Ia o me fau i le aue te fiu e pati. Masani o na o whai le tātou e kālesia. Ai pati se ia e langona. Amen. Ia, toi ave la sau pati via ile atua nei tai au. Hallelujah. Praise God. Ia whawhelo i atu nei tai au, mani nganga whaaloalo. Ia, ile tātou maafutanga, ile swafa manumalo Yesu Keriso, le tātou wali i mana tātou whaola, si o tātou ainga, ia i gateway nei, ta mā, matina, le au talavou tama matene se iau o lava i whana witi. Whaafelo i atu i le suafo Yesu. Ia, whaafelo i atu foi, na i o tātou tau ainga, le tina foi, ma le nofu ialo, malanga mai Samoa, basi fo tina i ahana. Ia, manisi wasi asimai nei tai au, ia whaafelo i atu i ate oi le suafo Yesu Keriso. Amen. Ia oe fo i o loo mai mo mai ma mata mai nei tai au. Ia vi ia le atua. Tari tonu ia o fea lava o loo e iai. O loo iai lava le atua. Amen. Amen. Te lo fo i o le wha malosi lea mo oe.
le tangata tāpua'i pe a e sau le fale o le atua. E awai ne I whaalango lau tāpua'inga. Ia pe o mai ni tangata pe le o mai pe to tele fo'i pe le to tele. Ia pe atoa fo'i le worship team pe le atoa. Amen. Ala mai le tina o le ainga I tai au. Whaalongolongo atua. Kau le aias, kau le langona le leo le tina. Kau whaalongolongo kua I le. O whaatule I le tina o le ainga. Ia uangia I kaofia I le whaolo leo po le le ai fo'i o sou leo. Le vi inga o le atua. Amen. Amen. Ia whaafitai I la I le atua. E ui fo'i na tātou le mafuta ma na I tātou mātua whaalea nganga. Fo'i nisi o toi, fo'i to tele nisi e leo lo lotu nei tai au. Amen. Ia o nisi o loo iai whai ngā malanga po whea lava. Ia whai fo'i nisi o tā whawhao e leo mai le lotu. E si la fia e le atua mea uma. Ai ke lole mea o te manao e tau watu ia te oi. E fe sui ia I lava le soi fuanga o lo tātou iai. E fe sui ia I fo'i le tau. Pe fo ni tai au e soi ma le fua mai wa amaka kau malulu. Amen. E fe sui ia I fo'i le vainga o mea o le soi fuanga. Pe fo ni tai au. Iai le mea o te manao e wha ma losi a te oi. Mai le upu o le atua, e le li liu. Amen? That God is never changed. Yesterday, this morning, and forever, e le suia lava le atua. Amen? O le wha ma losi fo ilanga mo oi. O tātou iai le nei tai au I le tāpua inga, ia e mai se fo I o le tātou mafutanga. Le asoe lau tusi I le tusi o le a maua I se wha malosi mo tātou nei tai au. O le tusi a wha ta oto lo na mtau poe wha. Tasi a le whaitau o te fia, o te mana o tātou te whaitau wha tasi mai ai nei tai au. E wha au tū I ai se wha malosi. Wha ta oto lo na mtau poe wha, o lo na whai upu e lua se fulu ma le wha. Amen. Fataoto, Proverbs chapter 4, verse 24. Ia o le tātou tusi nā nei tai au. Whai ua maualau tusi, nei whai mailea amene. Ia le li. Nā tātou whai tau, whaatasi iai, whai tau. Okay. Te mana o la tau te whai taua mo mai le whai upo e lua se fulu ma le tolu. Whai upo e lua suman tolu. Ia. Ia, tātou tu e whai tau tasi mai lava iai whai upo na e lua suman tolu. Ia. Ia sili o na leo ina o lo loto. Awai tupu mai ai le amio. Amen. Famalfa Pertania. Above all else, guard your heart. For everything you do flows from it. Amen. Famai lesi translation po lesi to sing. Famai keep your heart with all diligence. From out of it spring the issues of life. Amen. Ia sili o na leo ina o lo loto, I le leo ina o mea uma, awa e tupu mai ai le amio. Ave sau pati mo le upo le atua le tai au. Hallelujah. Te loe le upo se lilo tātou kalesia nei fui vai yaso. Tele mea sa tātou whitaia I le nei vai yaso. Amen. Sa iai foi se tātou ainga I kalesia, I tūlanga o whanua noanga o no le wala au o le atua I se tasi fo I o atali I sa anga lua I tono ne kalesia. E mai se foi o to tonu o si o mātou foi ainga. E le ngata lina, tele mau mea
e fesoua ina ai I tātou. Amen. Amen. E mawhaiwhai ana o whape atu nei tai au. Ngai vai aso. E leo se vai aso whai ngō fia ia te au. Amen. E le ngata o totonu o le ainga. Ai mai se foi o le soifuanga I le au nanga I le finangalo o le atua. And I have so many questions in my mind. Langai whape nā le soifuanga o lo tato iai. A tele me tutupu, a tele me tulai mai, a tele me whetai iai mai tātou. O na iai leo fesili o tātou mawhauwhau. Amen. A whainga e lotu di tātou, lotu pālangi li tai au. Ma nai ele, mō li mau, Leana mō li mau ai le whailaunga I li tai au. There was a point in her life. Ilana sabalinga malana au nanga I lea tua. Sa wheta iai ma whaafita uli. Amen. Sa o lava ina tu fesililo na mawhauwhau. Amen. Po fe ele atua, pe moni ele atua, pe moni ele upu ele atua. Amen. O foi whapenga le uinga o le soifuanga o lo tātou iai. Amen. E whapena la uia whainga malanga I le nei vai aso. Sa o tatalo I le atua. La ke lo o le reality o le soifuanga le kako ke iai. E kako ke o ifo I le tunga mau. With so many unanswered questions. E ai kai mi kako ke o ai le tunga mau, ma le kele o fesili e le mawhainga kali o tātou mawhauwhau. Amen? Fofo I ei me ke mawhauwhau, I ei mo mawhauwhau. Ai makua ese lava le mea lai ta oto I lea, le fina ngalo le atua. Amen? O le wha maungi anga ngao le upu o le atua. Whai mai le perfeta o Isaia, e whapei ona maualunga o le langi le lalolangi. E whapei ngā le sili ese o ala ma le fina ngala o le atua. I mea tātou te manatu iei. E ke lola se mea ngā o mai iei le atua ia te au nei vai asu. Ia o wiloa ona pulea ma leo leuina lo loto. Hallelujah! Ia o loa ona pulea ma tausia le file mu ma le finangalo moni o le atua I lo loto. Amen. A foi e fai ngofia il soifuanga o tino neinga ka kau ma fai e kulilo tātou sao. You know, sometimes we spend a lot of energy trying to justify ourselves that we are right and they are wrong. Amen. Ai o ke whaafetai le upo le atua. O te whaafetai le nganga pai o le atua. E a o mai a te tātou. Ia. Ia I loonga ka koupu lea. Ma leo leuina le lei. O tātou loto. Amen. Whai mai leo le matua I le tae ao le nei. Ia leo leoina le lei o tātou loto. Amen. Ia leo leoina le lei o tātou loto. Ke lo, e le ai ia sisi mea e fia sila ia I le atua I le tangatanga ia whai. Ai lo le loto o le tangata. Po le ale mangai o tātou te unga, po le ale mangai o kākou lava, po le ale mangai o mea o le soifuanga ngai. E le fia sila I ai le atua. Amen. Ai pau leo le mahenga o le tangata na whaia e le atua. Whai mai lau tu spaia e wa ai le tangata I le tino a o Yehova e sila I le loto.
Whainga maanga ia lo pela ue maanga ia lo fusiua mea uma. Ai lei se si o tau e mawhaionga o ngai loa le mea le kokongo lo loto. Hallelujah! O Solomona. I tus tu singa ni tus paia le ua e malama. E le ai se tangata poto e tusa ma Solomona. Hallelujah! Lea ia tusia ana whaataoto, ma ona mawhauwhaunga, ma ia whapeifo, ia sili ona leo ina o lo loto, ngai lo o ngisi lava mea uma. Amen. Ke roka koe ke mangu lo fale, ke mangu lau ka vale, ke mangu e lau ke le fongi, ma mea uma. E ke mua aveka ko wha mua I meanga. Ai wangalo ya te tātou le mesi lionga. O ngā kāua. Amen. O le vaenga o le tangata ya. E fia sila ma fia vaai I ai le atua. Amen. Ai vaila le tusi lea. E lua vaenga tāua. Fai mai ma faufaunga o I la tau. Na la tau whali li wina le fionga le tua po tuspaia. O le mata upu winga esea lea I tusinga Solomona. Amen. Na ia tusia ai ma ia whai loa I lona atali. Vaenga taua e lua I le soifuanga o le tangata. Mua I le mata upu lea. Na taua e Solomona le me tau o le poto. Amen. Fa maila o le manatua Solomona lo watali a e maua le poto wa e maua me uma. Hallelujah. Lua. Na taua e Solomona le vaenga e silo na taua o le tangata e kakao nga ava I aila ufa mua. Ia matua leo ina le lei o le loto. The heart. O le loto la le tano ye Solomon. It's not talking about your physical heart. Le heart le pa o I me lea. No. Amen. A le vaenga le tano ye Solomon na po le loto le tano ye Solomon. O le mea lilo le I tonu o le tangata. Wafo o le fatu se I tulou. O inga mai, e mawhainga mai I fafo, e mawhain kilo I e tangata, ma vaai e fo mai ka loke solo. Amen. Ai o le loto le refer I e Solomona, o le mea lilo le I tonu o le tangata. Whai mai le apostolo Paulo le tangata, lilo le I tonu. Amen. Whai mai le manatua Solomona, lo watali, mo mua, ia e maua le poto. Ke lo le sile me le manga o mia I kokongo le kalesi. We need wisdom. Amen. We need wisdom. Ke lo le poto le tano I Solomon. Le anga koe au mai e Iakopo ina watu sila na tusi. Fa mai Iakopo. O le poto mai lunga. O le poto e mama. Amen. O le nau tainga o Solomona I lona tali. A whaina te maua le poto. Na ke maua mea uma. Ke lo le ka ua o le iei o le poto I le tangata whaola ina ma le tangata kerisiano ma le tangata tali tonu I le atua. E ke whai ai le whai unga sao. E tusa ma le fina ngalo le atua. Amen. Lala fa mai la apostolo Paulo Kolose io to sava vali male poto. Ie oi tua. Amen. Amen. O le sile fa ma lo simon tato. Mai se ka ko fa o la inga matato we ko ngol fina ngalo le atua. So se mea ka ko ke faia. Ia faia male poto. Amen. Aisha.
Lang fo ile va ai mai tangata ia te tato. Pe fa makaya, pe fa makai fa ngofie, pe fa mata e fa maungia le Yesu, ma le fa ola tanga le tato te ala langa ai. Because people don't see Jesus, but they see us. Amen. Famaila Solomon lo watali ia e maua le poto. Lua ia sili ona leo-leoina o lo loto. Me ke le liu kanga yo o kafa. Liu ia ai faile o mai lo loto nei taia. Amen. Ia ve sa pate vi ai le tua. Amen. Pero fai atu ole loto le tala no ye Solomona. It's not talking about your physical heart. Pa o lo tala no le tangata lilo, the inner person, le kangaka le totonu. Amen. Langa ile o tangata moni le tangata le ke va ai mai ai. Langa yai le kai me fa fo linga ai le tangata le e tautala atu. E yai le kai me fa le tonu ai le tangata le ai la unga atu. E yai le tai me se ai le tangata le ai la unga atu. Ai ke lo le tangata le mana o ai le tua. O le tangata lilo I totonu. Langa fa mai Yesu. Wo tau fa lata mai a te au. Na o tau lau mutu. A o tau loto. Ma kua mamao lava mai. Kua mamao lava mai. Amen. So le loto la le tano I Solomona. O le tangata lilo I totonu. Le tangata lilo le fai mai le apostolo Paulo. E manga o mia le fafo winga I yaso uma. Aisa. Nga le ke soifua mo wola ilea. Ile soifuanga o le tino nei. Ka ko ke whekaiai ma whaafitauli, ma whaingata, whaalave o mea e tutopu I le soifuanga yaso uma. E iai le tinga, e iai le ita. E iai le whaanonoa o mea uma lava. Ai whai mai le manatu o le poto Solomona. Lo uatali ia sili o na leo-leoina o lou loto. Na I lo le leo-leoina o mea. Amen? Ai sea. Langa whai mai Solomona o le loto. E peo se vai punga voi lele. E tupu mai ai lea. Tupu mai ai lea mio. Ke lor manga ko Solomon. Whaalau tele tatou tau. O ami o uma, good or bad. E spring pe flow mai fea. Mai totonu ole loto o tangata. E le ngaungi me le lei. Amen. Longo wingala. O le manato Solomon. O le kaua o le melia. Langa fo ia. E fua uma mea ia. E sau I fafo. Ilea. Ile mea lae puna I fea. I totonu. Amen. Kaua me linda le tai au le tatou loto palangi. Our destination was determined by the choices that we made. Longa winga o le kaungunga o kākou e fuafua I lea. E fuafua I filifilinga ia kākou ke whaia I aso uma. Pa ke lau te manao e whaamanatu ia te o e tai au ne. Our choices is based on what it's in us. Ko kongo le mele, ko kongo lea. O le loto tangata. Amen. Le alanga whamai e sū le mātaio e lua sfulmat wha. Whamai ua au maia e le tangata le lei me le lei o lo o teu I whea. O lo o teu I totonu o lo na loto e le lei. E au maia fo e le tangata me le anga ua teu I totonu o lo na loto e le anga. That's what the Bible said. Whai mai lo Solomona, lo watali, ia sili o na leo-leoina o lou loto.
Ngai lo le leo inga o ngisi mea. Sili nei tai au, why is it important to guard our heart? La me ka wailia, leo ina o le loto le manga o Solomon. E koe kali ai lea, e toi tali ai le upo le atua. E ka ua le leo inga, ai sea. Langa o le whaapo ngai leo o mea uma. O le puna leo o mea uma. Po le afuanga leo o mea uma o lea. O le loto o le tangata. Hallelujah. O le ala whaina ngaia. E ke au ngai ma le fia i le atua. E te tau tua ai. Ma le wha maoni le fina ngalo o le atua. Ai sea. Nga le ke whaia ma lea. Ma le loto ea. Loto fia. Loto malie. Loto whaftai. Ai hao whai anga kou le fia. Ai hao whai anga kou le fia iai. Wow. O ka kou le fia iai foi. Hao whai ngai le fia loko. E ke le fia saua le loko. E leo se filifilinga. E leo se filifilinga se stangata o lea. O le filifilinga lava aloua. Alou loto. Ia ila ngai vaenga tolu iau ke fia sosoangi e kua tau ni. Ngā umare o kako upa whamaros. Whawhewheo na leo ina o tātou loto. Wale whai mai Solomonga. Le ua kali le fisili. Wai, ai sea mea. Ai sea mea kakau waionga. Sea mea tā ua ai le leo ina o le loto. Wai mai leo Solomon. Le anga o ia. E punga mai ai mea uma. Longo winga o kako ua mi o uma. Ea. E a fua mai kokongo lea. O le tangata lilo le itotonu. Amen? Lono winga a tātou ua mi o le lei. E puna mai totonu o le loto e le lei. Ki au foi kalango Yesu i langa launga i le maunga le matai o lima. Fai maia. Ngā o le tangata e mamalo lona loto, ea, e ngā kei loa le atua. E kei loa atua i le whenga inga tuai. Ngā ngau apera amo, ngā ngau mose, ngā ngau ngoea, e fia wa ai i ai, e fia wa ai le atua. I le tose e soto, ngā manao ima tatalo mosea, e fia wa ai le atua. E mai le atua, e le aiska ngaka mwhainga, e wa ai mai a kia umaola pea. Ai sau Yesu le whenga inga fau. La unga i le mātai o limu. Mai Yesu. Amu ia e loto mama. A wā la taute i lo atu le atua. Alanga le ingo whai aku le tai nei. O le loto le kalango i Solomon. It's not your physical heart. No. It's talking about your inner person. Le tangata lilo le i totonu. Amen. So whawhewhea langa leo inga o tātou loto. Wawe al whamalo si kai ongi. Momua. Ia nofo mau ke riso i to tonu o tātou loto. Amen. Ia nofo mau Yesu i to tonu o loto. Ma lo loto. Pengo wheakul ngai vai aso. Amen. Ua kōmu loka loko i le kele o mau mea. Sa sae ma se sefo, lunga, lalo, ao ma le po. Sa oile pesenga. There's so many things. Ki ofa mene apostolo Paulo. You know, we pressured from all sides. Halu luma sau i tua. Kele o le mau mea ya. Kele o le mau mea e wha lave, ma wha salavei. Ma tau ma whai ai satania. E wha lave ia ke o e wha lave ia tia. Amen. Al wha ma losi tai au nei. Lo ua inga ma e o lo wha longo mai. Ia ngofo mau ke riso i to tonu o lo loto. Amen. Langa a ngofo ai ke riso Yesu o tatou loto. E whai ngō whie anga, ngā ka ngia mai Yesu ia tātou. Pea ngō whea? People don't see Jesus. E lo wa ai tangata iai, ia Yesu.
but they see us. Ke lo le winga ngao le kalesia. We are the body of Christ. Hallelujah! E tautaua pe whetara yatu Yesu through you and me. Hallelujah! E loa e le lalolangi, wingo Yesu ma wingo Keriso. Ya te tatou. Amen. Lalanga fa me Yesu e loa o tau e le lalolangi. O so moni pea fai e fea lo fangi lea le kalesia ma le tino o Keriso. Hallelujah. So fa fe nga leo ina le loto tangata. Polo loto malo loto mua nga. Ia nofo mau Keriso. Fa mai no la apostolo Paulo ia Filipi. Ia ngofo mau Keriso yo o tau loto. Iaso umalava. Ke ron fa fika uli o tato. E pe fo linga mai nga le aso sa e ngofo I Keriso. Hallelujah! E pe fo linga mai Paulo o le taimea. E aka ngia mai ai Keriso I o tato o langa. It's when we come to the service, when we come to church. What about the rest of the week? Amen. Pero fa yatu nei tai au nei va yaso ma le kelo me uma sa to tupu ma me o mai ai fa vetai le tua nga ia o mai lo loto I o loanga leo leuina le loto. Kau mo faia fa ngofo ma wai Keriso I totonu lo loto. Ele ma fainga ngofo ngi me se lua I totonu lo loto te metas. Amen. Amen. Ele ma fai. Lo no winga your choices. Per ka ko moto. Your choices. O lau filinga. Pe fa ngofo I Keriso. Pe fa ngofo lau ta vale. Pe fa ngofo I siskanka. Amen. Because that's the truth. Amen. Nalanga fa me su ele mafainga e au nga ya. Ingi me se lua. You can't serve two masters. Amen. Ele mafainga ngofo Yesu tono tato loto. Ai ngofo koi ma se siba. Hallelujah. Sa o lo le ngang ngolo angko ngai ka le aso ba yaso ringi ma. You either in or out. Long winga it's your choices. Pe ngofo Yesu pe le ai. Pe pule oi pole ale me fa ngofo I tonu lo loto. Ai le fa malo se le pole tu fa fenga le winga ka ko loko. Ia ngofo mau Yesu. Ia ngofo mau Keriso. Ro me ale ngofa malo se tu ka ngofo Yesu la ngo Yesu. He is the solid foundation. He is the solid rock. O le fa vai ele malu luina. Le ka ko ke pepese ai Yesu se ai se tama ai se tina ai se kalesia o se ainga o se kalesia fia pea pa Yesu le nga pese tai au Jesus it's the center. Hallelujah. Amen. La nga ka ko ke fiu e lau mai me o le lalolangi ia tatou loto nga le ika kele me kupu mai ai. Ai ke loa ngofo mau Keriso I o tatou loto. Ka ko uma, including myself. Ngofo mau wai Keriso. Langa ke loa le winga fa mei Paulo ia Filipi ia ngofo Keriso. Langa ele mai ngai muli mai ai. Langa ngofo Keriso I le loto. Onga pulea le file muo le atua lo loto ele ngato lo loto ai o ai lo mafau ai mangai. Amen. Ai mangai o le fa ngofo Keriso I tonu le kanga ka lilo le e pulea o le file muo le atua lua e leo le winga ai loa so I se fa upunga e ma lo winga ai loa lo mafau. Amen.
e se kelo e o tangata lo lotu e o foi kankari ka o ka whaolei ngā o mawhauwhau o le makua e se o mawhauwhau Hallelujah e ko fesili tangata pe o le mea e whaolei ngā moi po le mea e mongi e su ai sea e makua e se le mea le tau tala le ngutu po le whonga se tulo e se le whaati nonga o lea o le olanga Amen Amen. Lua. Ka whenga God pe leo leo ina loto. Lua. Ia ngofo ai le upu lea le atua. Amen. Ia nofo ai le upu le atua. Pe ango ka uso. Awange I fausia lo wolanga I upu o istangata mama faufanga o istangata. Ia fausia lo wolanga whaaleanganga. Ile upu lea a le atua. This is the truth. Hallelujah. O le upu moni lea. O le mea moni lea. Pai maisi kare ko ngunga o lea. O le kale sia mongi o tala le moni. Kelo, ele isi si kala le mongi. E kusa ma le upu lea le atua. This is the truth. Absolutely truth. Le upu lea le atua. E leo wina ai o tatou loto. Ke loa a kumuka kou le upu o le atua. E ke kalangoa mai ai ke kalangoa I le upu o le li. Amen. E ke kalangoa ke whaamalosi. E ke kalangoa I le upu o le atua. O kako whawai mele o kupu vai kauni. Amen. Nei foi vai aso ma whala lave me o tupu. Ke mawhau le atua mo talo I le atua. But you know, it's a warning. It's a warning for all of us parents. Amen. Ke vai aku la whanau, ke vai yalom whanau le kalesia. It's a warning for us. I say, there's so many things. Kele mewa wa influence hai ma fau fau atawashi. Hallelujah. Ai ke loa tatou walo lofa I le kalesia le tua. A tatou walo lofa I a tatou whanau. O le luma nai o le fina ngalo o le tua. Aua ne ngalo le upu o le tua. Amen. Aua nge ngalo le upu o le tua. Amen. Your choices o lau whitwhilinga. Amen. Whatu lau whanau. Now you're old enough. You know what's good and what's bad. We are doing our work, our part here. Go teach you guys about the word of God. Le upu makau aku yake o kou lea. Le upu a lea tua. Hallelujah! O le tama ma le taina ma le tama I chiche whaalongo. Ma usi kai le upu a lea tua. E manguia lona taunuunga e manguia longa o langa. E le aingi mea whaapa ole, e le aingi mea whakeu lea. E le finangalo le atua. That's the true love. Hallelujah! Aisa, laga o ke fia alu I le langi. O ke manga o fo e kaunga o la whaangau le langi. Ke lo fo le mana onga le ola. Le kalesia. Amen? Ia nofo mau le upu a le atua. Ala mai tavita. Yo vai ua o teo I lo loto lau upu, lau o fionga. Ai sea, nge I o uanga sala I ate oe, nge o uanga sala I o luma. Whawhenga leo loto. Ia ngofo mau lea, le upu a le atua. You know, young people, tātou au talavou, youth, whawhakaiga ko leaders o ngā luenga. Ai kelo halau te talo ma lau whamalos. Talavou. Au ngau lau loko le upo le atua. Au ngau lau loko le upo le atua. You know, ai whaalongo aku ele kusa malfina ngalo le atua, le mele kalango, me lau frenia, o me lefe, me lau frenia ki o e whai. Listen to the voice of the Holy Spirit. Amen? Amen? Ai loa ele kusa ma le upo le atua, le mea ngai kalango, ko e lau frenia o e. Amen? Take le mea ngai whai ako e loka mama lokinga. Those are the people that truly love you. Apart from God. Hallelujah! Amen! Aisha,
Kele le peer pressure. Kele me pressure ai whanau. Ai ke loa kako kakalo i le atua. Ave e le upo le atua. Ke loa e le ngalolo loto le kala sio usole fai au ia le pata. He mailanga ia filosofia. Po le a le whainga kā. O se mea. Po le a fo le whainga kā ngaka. Ave pe ia i lea. Le upo le atua. La ke loa fai mai le perfecto Jeremia. I le upo le atua. Fai mai so se mea o ke awinga i la upo. E le fo i fua. It will never return void. Ke loa so se mea ke ave i le upo le atua. Lau wha maa losi foi leo ke lea o inga tātou mātua. But I encourage you with the word of God. You know, we need to speak the word of God in our family. Over our children. We need to speak life. Le ale life le o le upo le atua. So ia ka ko ke whaengi kala e ki ngā ai ka ko wha ngau mo lātou loto. Ai ka ko ave iai lea. Ave iai le upo le atua. Amen. Le mawhaia la upu. E le mawhaia la upu. E le mawhaia ka ko wha mkalanga ngā suia. Se loto stangata. Ai ke loa e mawhaia le upo le atua. I say, because there is power in the word of God. Iai le mana i le upo le atua. Man me mulmuli, ngau maleo kak fa malos. Fa fe nga leo ina loto. Me mulmuli. Ia ngofo ile nga pa i o le atua. Ia ngofo ile nga pa i o le atua. Amen. Pero no fato, there's so many things. Kele mewa. Fa inga so fuanga. Even our families. Ke lo fa mai Yesu o ke alu. Ai o ke awinga mai lea nganga pa ia. Fa mai o lea nganga pa ia lea, o le feso soangi. Fa mai ngā ke whaailoa, ngā ke aoao, ngā ke whaamalos. Ilea, e le ngaka o lea mi o tonu o lea tua. Ai mai se o langa upo. Ke loe feso soangi a keo. Mātua, parents, e le mawhaia ka ua se mea. Pau ke whai whai au pe e o ke le mawhaia se mea. Ai ke loa. Pau leo le au penga mwhai inga mwhai ka useme. Ole iai o lea nganga pa ia o lea tua. O lo kwa kalo hoi lea. Tono nei maftanga ma ne e ka lesi. Tātou te talo. And I will not stop saying this in front of our church. Parents, let's stand together. Let's work together. Let's support and pray for our children. E wha whem ka ko mawhaia, ka koki ka mawhaia, pēa ka ko ngā lulue, ma whaatanga lea nganga pa i o lea tua, e wheso soangi ai tātou tūlai. Tolu ava ing ta ua leno of tua tai ane. Awala e mwhainga leo ina i o tātou loto. Mua. Ia ngofo mau ke riso. Lua. Ia ngofo mau le upo le atua i tonu o lo loto ma lo loto. Mal me mulmuri. Ia ngofo mau le nganga pa ia. O le nganga pa ia, ngā umai e Yesu, pe ngā umai le atua, for the church. God gave the Holy Spirit for the church. Langa fa me Yesu nung auso awu ke o ai fa kali. 3.5 years it's not enough. E fa ngo fa yakwe mga miel poto because there's so much knowledge. In this generation. But we need more wisdom. Langa mga ya le poto ya o ingal fa le o me uma. Pa ke lo ale se poto mai le tua. E se ka ko fa yunga. Amen. Ala ngai mga umi ai le poto. La ngai o fa kasi le nganga pa i o le atua ma le poto mai le atua. Amen. La ngai le mafai lo ma lo se le mafai lo lo le mafai lo poto. But we need that pure wisdom from God.
We need that power of the Holy Spirit. Ka ko ke manga mia le nganga pa io le atua. E fe so soangia te o e fe so soangia kia. Pero le ia se matua, le iskama le iskinga le lofa lang fa nau. E lai foi so ka ko foi ka ko fa ngau e fai ni me le kusa mal fina ngalo le atua. No parents. Paua. Wa influence ka ko fa ngau o me ko kupur so fuanga. Technology, it's one of the biggest influence. Pa ke lo anga me uma wa me maloloso le laulangi nge. E lai se me sidi yaku ngai lo le malosi o le mana o le nganga pa ia o le atua. Na fa mai o ane sidi yaku le malosi o le o totonu. Ke lo ka kalilo o le totonu. E mga mia le ngofo o Yesu. E mga mia le ngofo o le nganga pa ia. Nanga leo le fita leo le malosi. Au le nganga o le tua church family. Ka ko ke mga mia le nganga pa ia o le tua. Ka ko ke mga mia le nganga pa ia o le tua. Au susta to pese. A fai ke mga o ia. Pele fa malosia o it's your choices. It's your choice. O lo feelinga. Hallelujah. But I want to ngalo ya ke oi. There is a destination. E ele ka ngonga o lau feelinga e fai le aso ngai. Why? Because your tomorrow will determine on your decision today. E fa la ngolongo ka e o le feelinga ngai. E ke le fa kali la ngaholo ngaho mai oki. E le aisa na there's nothing we can do. But today, e mawhai inga whai le whilwhilinga. Ka ko ka kalo i le atua. Inga ia manguia tai au. Hallelujah. I wish to start to pesen nei tai au, whatever song team. If you need prayer, I need prayer. I need God. O ke mga umia fo ia o le atua. But if you mga o ia tai au ne, this is the opportunity. Don't come because of me. Nanga ke mga umia le atua o ke mga umia fo le atua. Pai e kalia le upo le atua tai ne. Ngai sau le. So that we can all pray together as family. So
Whaftai atu mo I lātou ua. Tali ala wala au nei tai au. E ala I le whetala I mai o le atua I ala I lana upu. E le ia stasi tātou te whaamoe mo I ai wana o le atua lava. Tātou iai fo nei vai tau le whainga tau soifuanga ma le ulanga ma le utupu. But we need God more. Ako ke mga umia le atua. And we need more of His Holy Spirit. Nanga pauleo le au penga e mawhaia iona. O na tātou manu malo ina. Whaafi tauli ma whainga tau le ulanga nei. O lo tātou whatai e iai. O ini pe eo fonga. Tua tulo loto I le atua. Si atua lima ya te ia nei tai au. Tala noa I le atua. Tala noa ya te ia. Hallelujah. Glory. Hallelujah. Si eo lima. Just lift up your hands and talk to God. Tala noa I le atua. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Tamau mātou whaaftai atu I lau whio le nei tai au. Mātou te whaaftai o lau lau upu. Wa e whetala iai o mātou roto. A vea o se whaamanatu, a o se whaamalosi mo mātou uma. O e o mawhai ona maua le awa noa mātou te whaalongo longo ai I lofina ngalo. Le ala leo lo mātou o mai o luma I le nei tai au. O mātou tau tino atu le ali ie mo mātou loto whaamaoni. Mātou te mana o mia o e le atua. Mātou te mana o mia o e le atua. Mātou te mana o mia lo wanganga pa ia. A wae le mawhaia lo mātou malosi. E le mawhaia lo mātou poto. E le mawhaia lo mātou iloa. Se I vanga nā le mana o lo wanganga pa ia. Mātou te mawhaia I mea uma. Le ala le li ia wa mātou o mai e o luma. Ta mā o tina o le au talavau I tama mateine se o lava ia mātou whana witi. Wa mātou I loa ina, wa mātou I oe ina le atua. Ua nao o e lava o le tali ia te mātou. Wa o wala au ma whātonga I le nei tai au. Wa e si la fia o lātou loto. Wa e si la fia fo I o lātou mana onga ua o mai ai. E o lau wala au ma lau whātonga I le nei tai au. Le atua wha mole mole. Se ia e talia o lātou manao I le nei tai au. Ia wha I loa lo mana, wha I loa o venga I lunga ia te lātou. Wha manuia I to tonu o lātou ainga. Wha manuia I a lātou whanau. Ia lāwea ina I lātou le ali ie. E ala I le mana o loua nganga pa ia. O loua nganga pa ia lea mātou te mawhaia ai mea uma. Lea o wālau ai ma whātonga I le nei tai au. Wha manuia ia te lātou. Uwhitia I mātou uma. E ala I le lava whaunga loua nganga pa ia. E mātou te mawhaia ai mea uma. A whai o se mai le li ie. Ia malo lo e ala I le mana o lo suafa Jesu Keriso. Ia malo lo e ala I le mana o lo suafa Jesu Keriso. Wa o whatonga ai ma wala au le nei tai au. So se mai. I lalo ifo le nei fale. Ia malo lo I le suafa Jesu Keriso. Whamanuia I tamam tina. Whamanuia I alo ma whanau. Talo fo nei tai au le li e whamanuia na I o mātou mātua whale nganga. Mātou le mafuta. Nisio se o mātou e ka le sia. O mātou le whatasi le nei tai au whea lava o iei lātou. Ia anga le lei ma whamanuia. E o mai le nei tai au le atua so se manaonga.
O e lava Yesu o le tali mea uma. Ngā lue atu, ngā lue ane, ngā lue ifo le mana o loa nganga paia. Mai e whaamnuia i so se mana o ngā. Ia vi ia lo suafa le atua tama le atua le alo. Ma le atua o le nganga paia. Whaaftai o no la upu i le nei tai ao. Amene ma amene. Ia whaatalofa i se lima o yo au tafa. Whaaftai tele tātou walala mai lalo. Ia. Ala watu nei tai au inisi o leo whainga luenga. Ia mo le tātou Sauniga o le whaamantunga nei tai au. Mātou tutu lai o numa i le nei tai au, wala wau whai ngā luenga o e wai i tutofi. Mātou te ngā lua i lo whata i le nei tai au. O i mātou lava ua nao ni au auna, ai lau te talo whao ngā ina i mātou. Mātou te au auna i ala i le lufi ina o lo tino ma lo toto. Ia maua lunga sovi inga, auna o Yesu. Amene, ma amene. Wa uma na wa wina i tātou e ala i le upo le atua. E ala fo i tā i ala. Ia mai se fo i o le whaata waina o le nei Sauniga. O le Sauniga lava na whaatino ina i Yesu. E se fo i le whaatino ina i tutonu o tāpua inga. Ia o whainga fo i matari tonunga e fe ese a iai. Au te loa le ale la whaina le vaenga. Wai pule ala tangata ia pule fo i le kālesia i lona. Pau vaenga tā ua e te tau ona tātou whaata waina. O le pongai ma le mafuaanga. Amen. Nang whai maile yoane e tolu whai upo e suma le ono. Whapea lava o nā lofa mai o le atua i le lalolaki. Na ia auina mai ai o nā tali pele to atas. O le finangalo o le atua. Ia auane i whano se tangata e tasi. Amen. A ia maua e tangata uma lea. Le ola e whaavavanga. Amen. Pela ona iai nei tai au. Mai na sitia e Yesu le areto. Wa ia whaaftai, wa ia tofi. Wa ia whaape atu lona au so. O lo tino le ne. Ia whaima whaamanatunga ia te auto. O aso uma e te ai le areto. Amen. E leo aso uma voi lele ke kausami e lau mea ai. O lo manino le fionga le tua. Aso uma e ke kalia ai le areto lea. O le whaatusa o lo natino na whaamomomoina. Mai na wauma o na whaaftai mai e tuinatu lo na uso na sitia le Yesu le ipu. O ia whaapea atu o le ipu le ne. O le ipu o le wheanga i ngā fau i lo toto. Ua whaamalingi ina mo anga sala a tangata umalava po anga sala a le lalo langi. Amen. Mailo Yesu o se ingu ai, o se aia. Mai e uina e oti. Pea hau mai le oti. Aiva mai Yesu e ola pea. O le tali tonunga mau tutu lea ma le whaavai fo i leo le nei tali tonunga. O le maliu o Yesu e ala i lona tino malona toto. Tātou te tali sua whaatasi e mai. A o mai le oti. E iei le whaamoe moe. E iei le aso tātou tea. Tātou te toi tali sua whaatasi e mai Yesu. E leo lalongi. Au lona maa loe whaavava. Ia, la tuna atu le sunga le lia wao, na PJ, ta talo mo le tātou areto.
ona tuina tu le sunga ya kiso i te talo o le whapaiaina o le tātou waina. Tātou talo. Whamanuia le toa i ngā luenga. Ngā nui atu leo whai ngā luenga whamangole maulau a reto a la waina. Ia, ta ofi, se le tātou tali whatasi. Na
ni tai au. O lo te toi le tātou a reto. O lo toi foi le wina ni le tai au. Tātou te leo mafuta ma o tātou mātua whaleanganga ni se mai whawhingainga. Ea ngana mana mafuta ia eni. O lo i foi la ua i whainga malanga. O lo i foi nisi o le tātou kalesia e leo mi whaiona awai nei tai au. Ia mawale avanoa i te saua i whaalua o lau whaamatunga. Tātou talo foi nei tai au. Ia mo le tamaya maulu mai se foi la whinu ia Nancy. La tali ia Emmanuel. Mai se foi le ainga. Ia o lo iai lava i whaanoanoanga o no le vala aua le atua. E mata foi leo tātou o talafo ke lo foi some of the youth. They're still in the healing process. O no tūlanga o maftanga. Ai sau e whaalua lau areto ma la waina. O lo iai foi isi o tātou tina matua mai Samoa, whai malanga mai. Ia, sau e whaalua lau whaamantunga sau tatalo mo ila atoi, mas fot tina ia hana o lo tu tātou tui nā tu pei le atua. Tasi foi o whanau o lo tātou tatalo ai. Ia, sau nei tai au. So se tasi foi, so se manaonga, tamai a le au, whaaftai le atua ina na whaamalolonga. Tamai a to'o. Ke loe whaamaoni le atua i ona wā venga. Ke whaamaoni fo i le atua i ana fola. So nisi e leo mawhai ona o loa, e leo mawhai ona maua. E so se mana onga lava i la loifo le nei fali. Na i tātou ainga fo i tātou mafuta, o se a sio matina, whanau. We need to pray for them. Mia tātou te talo. Now mia tātou te tū whaatasi. Amen. O le tino ma le toto Yesu. Fai mai le whaamatalanga le tuspai. O lona mana e le mawhainga sui. O le waina o lo e tau lumaina ma le areto na o se whaatusa. It's only a symbol. Ai ke lo fatua tua iai ma e tali tonu iai. E le suia le mana o le atua. Tātou te tutu ai le tai au nei e te tu ai lo fatua tua. E te tali tonu iai o le tali lea. Langa uinga ma liu Yesu le lua afe tau sanga talu ai. E o mai le aso ni. E le suia le mana o le toto leo Yesu. O le tali lea mo tātou nei tai au. Ai tūlai ai. Te tūlai lo whātua tua ma lo tali tonu. Au tātou sau nei talia. Tu nātu iai e mana onga e peo na whailoa nei tai au. O tātou mātua whaleanganga e maisi o tātou wainga umalafa. Tu iai tai au nei. Ma tali tonu iai lo whātua tua. E whaia e lea tua. E tusa o tātou manao. A tātou sauni e talia nei tai au. A maea, ka mole mea se toi usu mai e tātou pesele. Si ele e o lima mai whaafetai atu i lea tua. Whaafetai e malo tali tonu. Ua whaia e lea tua. E tusa o lo manao. A tātou sauni e talia e le suafa o lea tua tamā, le alo, ma le nganga pai. Tātou talia. Usu me tātou pese si e iau lima. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh Lord, it's so Maria. Namalingi mai kale varia. Oh malolo. Say
Hallelujah. Hallelujah. Oh, son, hallelujah. Tuma watu ya te oe lo lava vi inga le atua le tama le atua le alo ma le atua le nganga pa ia. Wa e sila fia mana o ngai pe ona mātou wha i lohe le nei tae au. Lo mātou wanganga tali tonu ma lo mātou wha tua moni ya te oe le atua. O e lava o le tali wa e sila fia me uma. O la mātou tatalo ma le whatonga. Ia whaia e tusa o mātou manao. Ia whaia e tusa o lau lava fina ngalo. E whamanuia le nei tae ao le atua. I lau au au na ia ngalu maeni. Ai mai sa niso lau e ka le sio mātou le mafuta. Na i o mātou tau ainga o mafuta i le nei tae ao le lihe. Ia e anga le leima whamani atu. So se manaonga, so se mea na fola sia i o luma i le nei tae ao. Whawhetai le atua o mātou tali tonu a e tali. Mātou tali tonu a e whaia. Ia vi ia lo suafa e whawavau. Papa ia le taulanga le sifuluai. O nisio au whamnianga ia te mātou i ngā luenga o mātou lima. Le ati na ina o ngā luenga maso se mea. Mātou te toi tu ina atu ia te oe. Mātou te whai taulanga i lau o fio. A wale tau tua ina o lau wheau ma lau ngā luenga. Whamnuia le mātou whaai. Ia vi ia oe whawavau ano Yesu. Amene, amene, ma amene. Ia au mai tātou wipu, ma tātou skuwai, ma tātou taulanga le tae au. Ia. Walau atu tātou time o mai runga i. Hallelujah.
Ave sau pati vi ai le tua. God is good. God is good. And all the time. Le lo anga pei umako lele mako au o sango. Ke lo ile isi soka ko ele au yo. Hallelujah. Amen. Fai mai le au olis. Fai mai le lele olis. E ke le au lau lele nga. Che fai me mo ile tua. Ke lo ele le lo lele pe yo le a eto ai le ngalo lele ni si le wa o mai fai wa ile lo se. Ai ke lo ai lele pe yo le a eto e ke au. Ai au foi e ke maloma los. E ke au ale bele ke fa mo mo ye. To uso tato pese nei tai au. Pese fia. Pese fia. Au fia. E fia. Na ia maua lunga se vi inga o le tua nei tai. Let's go team. I will climb the highest mountain. I will swim the ocean blue. I will soar like an eagle high. Oh, all I want Oh, say I am. is you. Oh, say I am. The mountains are telling. Oh, say I am. Ile sami moana. Oh, say lelai. Pape, oh, say I eto. Sabia Saoni, oye. Que será, oye. Oh, say I am. The mountains are telling. Oh, say I am. Ile sami moana. Oh, say lelai. Pape, oh, say I eto. Oye, Cassia. Suke riso. Oh, say I am. The mountains are telling. Oh, say I am. Ile sami moana. Oh, say lelai. Pape, oh, say I eto. Sofia Fata Simao. Via, Sofia Fata Simao. Sofia Fata Simao. Sofia Fata Simao. Jesus Cristo. Hallelujah. So ya be yai sau langa pati le tua nei tai au. Hallelujah. Ia tu mau ia te oe lo lava vi inga le tua le tama le alo ma le nganga paia. O mo onga lea ma sa fia finga o mātou loto. Mātou te fia whātasi, mātou te fia ma futa maoi. I le aso e te whaali mai ai. Whaaftai o mātou tau no mai le whai wina o le mātou māwhtanga. Whaaftai le mana o lou a nganga paia. Sa mātou la ngona lou māwhuta ino i mātou nei tai au. Whaaftai la upu na e wheta lai ai o mātou loto. Whai lea ma wha manatu. Ao se wha malos au ia te mātou. Ao mātou iai le savalinga o nei o langa. Ia fōi mātou ma watu le vi inga. Le wha manu ma le wha netanga i lau fia. A ia tu mau o manuia i lunga. O si o mātou a inga i kalesi. Ai mai si o mātou o whale nganga o mātou le mafuta. Ia vi ia oe nei maso umai o lava i le wha vavau e wha vavau lau. Oh,
Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Whaftai tātou alala mai lalo. Thank you, worship team. Whamanuia le atua.